Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Un felis mainta na tur esnan ku ta salu di tera. Bon bini den bo devoshonal Pero Tin un Dios den Shelu. Awe nos ta na dieseis di yüni 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Salu di Tera. Laga nos resa. Tata di amor, Dios Todopoderoso, nos ta yama Bo danki, Señor, pa Bo milager ku Bo ta hasi den nos bida. Danki, Señor, pa e milager di bida. Danki pa trese nos huntu. Papia ku nos, Señor, i duna nos e forsa atraves di Bo Palabra pa nos por ta e salu di tera tur kaminda, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Mateo kapítulo sinku vèrsikulo diestres, Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko lo e wòrdu hasí salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas, sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Kreisler, e famoso violinista ku a muri na diesnuebe sesenta i dos, un dia el a mira un violin den un etalage di un pakus ku ta bende instrumento musikal na London. E tabata kier a kumpra e violin, pero e preis tabata muchu altu. Despues di algun dia, un kolekshonista a kumpra e violin. Kreisler a haña sa, i siendo ku e tabata tin un sponsor boluntario pa finansiá e kompra, el a pidi un entrevista ku e hòmber masha riku aki i el a ofresele pa kumpra e violin for di dje. Pero kon e por bende Kreisler e hoya mas balioso di su kolekshon? E violinista a insistí, pero e no por a konvensé e hòmber pa bendele. Na momentu ku e tabata bayendo, el a roga e hòmber pa permitiele toka un piesa musikal ku e maravioso instrumènt ei. E miyonario a aseptá. Kreisler a toka e violin magistralmente. I saliendo pa bai, e kolekshonista a stòp'e i el a bis'é, No bai. E violin ta di bo. E ta un regalo pa bo. Mi no por tene den un kashi di glas un instrumènt ku ta kapas na produsí asina bunita músika. Abo bai kuné i yena henter mundu ku e melodianan ei. I ta bèrdat, Dios no a duna nos un privilegio asina haltu di ta salu i lus di mundu asina ku nos por keda den un kashi di glas será. E presensia di salu no ta keda sin wòrdu notá. Unda ku e wòrdu hañá, e ta evidente pa motibu di su smak, su penetrashon i su kapasidat pa preservá. Salu mester wòrdu mesklá ku e sustansia na kual e ta wòrdu añadí. E mester penetrá i trèk pa por preservá. Asina ta, ku kontakto personal i asosiashon ku hende ta wòrdu alkansá dor di e poder salbador di e evangelio. Influensia personal ta un poder. E smak di e salu ta representá e poder vital di e kristian. E amor di Hesus den e kurason, e hustisia di Kristu penetrando e bida. Hesus a spièrta nos ku salu por pèrdè su smak. Esaki tabata un ekspreshon popular di e tempu ei i algu ku hopi bia a sosodé ku e salu di laman morto. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, Señor no a yama nos pa pasa dor di e mundu aki sin wòrdu ripará. De lo kontrario, e ke pa nos ta agentenan di kambio, kanalnan di Su amor pa nos por transformá bidanan i proklamá na e mundu ku tin un Dios den shelu. Laga nos resa. Nos Dios Todopoderoso, nos no ke keda biba riba e mundu aki mas. Sin ku nos ta kanal di bo amor pa penetrá i kambia bida di hende. Yuda nos pa awe nos por laga e mundu sinti nos smak. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Kerida amiga, kerido amigu, mi kier a deseá bo un dushi dia i mi ke despedí di bo ku un pregunta. Kon nos por keda será den un kashi di glas si nos ta salu di tera i lus di mundu? Te mañan, ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.